Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me installeerime AutoCAD LT 2017 versiooni. Enne installeerimist on vajalik alla laadida installeerimiseks vajalikud failid. Need failid leiad sa kas siis Autodesk tarkvara tootelehelt, otsides tarkvara AutoCAD LT, seejärel Free Trial ja siit sektsioonist leiad ka juba endale meelepärase versiooni ning muuhulgas saad ka valida allalaadimise meetodi. Mina soovitan kasutada allalaadimisel Download Manager abi, sellisel juhul sa laed alla kogu installeerimiseks vajalikud failid ja alles seejärel käivitad installeerimise. See on näiteks hea ka olukorras, kus tarkvara on võib-olla vaja üle installida või siis näiteks installeerida mitmesse erinevasse masinasse. Kindlasti enne tarkvara allalaadimist tutvu ka süsteemi nõuetega. Hetkel AutoCAD LT saab installeerida nii 32-bitisele kui 64-bitisele Windowsile ja veidi vanem versioon on ka macOS platformile. Kui Windowsist rääkida, siis on toetatud nii Windows 7, 8 kui ka 10 versioon. Nii et AutoCAD LT 2017. Süsteemi nõuete lehelt leiad sa ka muu olulise info, mis puudutab vajaliku ruumi olemasolu ja arvuti teisi parameetreid. Lisaks AutoCAD LT tootelehele saad tarkvara alla laadida ka enda Autodesk konto. Seda olukorras, kus sa juba oled AutoCAD LT kasutaja, ehk siis sul on kehtiv rendileping või näiteks oled tarkvara uuenduslepingu kasutaja. Sellisel juhul sa logid sisse manage.autodesk.com veebilehele, leiad siit tarkvara, mida ka eelnevalt kasutad ja saad siin klikkida ka Downloads lingil, mis järel juba saad valida ka endale meelepärase versiooni ning alustada allalaadimist ja ka siin saad valida Download Manager abi, mille puhul siis veel kord installeerimiseks vajalikud failid esmalt laetakse alla ja alles seejärel alustad sa installimist, mida võid teostada ka näiteks järgneval päeval. Tarkvara allalaadimisel muuhulgas sa märgid asukoha, kus sa siis installeerimise failid salvestad ja olles seda teinud, saad liikuda juba installeerimise käivitamise juurde, täpsemalt siis AutoCAD LT kataloog ja sellest kataloogist peaksid otsima siis setup.exe nimelist faili.